que me escriba, pues entonces me escribo. Pero eso es algo que tendría que... Por eso es que tienen que ser de definir con pasta. él. Sí, Lo que porque he dicho antes es no le daba lo que que sea. yo voy a ahorrar mi compromiso porque Que creo tiene de pasta, esto es en como un la caucho. Sí, que importancia de la como palabra. un plástico, dice que él. ¿Cómo sabe que la cuchara es para comer? Presidente Uribe, ¿Cómo sabes tú que...? aquí Y quedó está pidiendo, su mira, partido. el pocotón que le viste y quedó su pidiendo. partido que le va Para que veas tú. a garantizar la continuidad de sus políticas. Mira, quitarse cuchara es un problema. Allá se lo muestra a su jefe y lo cree. Por lo que usted ha hecho por este país. Mira. Ya, papi, la va a cansar. Ay, papi, pero es que esta cuchara es cosa bruta, papi. Porque tengo una sopa rica que me dio mi abuela. Mira, el pocotón de sopa que se tomó. La abuela que se las toma todas y digo, queda pidiendo. Ya. Ya, ahora sí, ya. Buenas tardes. Hace pocos minutos han sido removidos los vehículos que estaban involucrados en este Con la aparatoso derecha, mira. accidente registrado aquí en la estación de Cañaveralejo, al sur de la capital vallecaucana, donde una Todo se tanqueta de embarra. la policía chocó violentamente contra un automóvil en una intersección vial y esto generó primero que todo una persona herida, la Mierda, señora que no estaba te daría. conduciendo este automotor, pero además un trancón y una parálisis. Ahora que se la muestre a tu jefe no lo va a creer. No, a ese pelado que no hace, oye. Por dónde pasar los buses.